Kalian berkata, lalat tak akan paham harum bunga, sebab ia terlalu setia pada kotoran. Lalu kalian merasa benar, merasa bijak, merasa lebih tinggi dari apapun yang tak mengikuti aroma yang kalian sebut indah. Tapi siapa kalian hingga menetapkan arah angin sebagai kebenaran? Siapa yang memberi kalian kuasa menentukan yang wangi itu baik dan yang busuk itu salah? Apa karena kalian mencintai taman, lalu segala yang tak menari di atas kelopak harus dicemooh dan disingkirkan? Kalian melihatku terbang rendah, lalu menyebutku hina. Tapi tak satu pun dari kalian pernah menyelami dunia tempatku berpijak. Kalian menilai dari jauh tanpa tahu luka yang membuatku memilih jalan itu. Apa kalian tahu rasanya menjadi aku? Dibesarkan bukan di atas daun yang sejuk, tapi di pinggiran, di tempat yang tak pernah kalian singgahi, kecuali untuk membuang sesuatu. Kalian tak tahu kisah di balik pilihanku. Kalian hanya tahu menilai, menimbang, menunjuk, tapi tak pernah bertanya. Kalian bilang, itu jalan yang salah. Kau harus ke sini. Yang benar itu seperti kami. Tapi jalan itu bukan tanah rata, bukan garis tunggal, bukan satu arah. Ia seperti sungai, berkelok karena batu, menyusur karena rintangan, dan bermuara di tempat yang tak bisa kalian duga. Apa yang tampak salah? Mungkin satu-satunya jalan bagi jiwa yang sedang terluka. Apa yang tampak bodoh? Mungkin satu-satunya ruang aman bagi jiwa yang terdesak. Apa yang kalian sebut sesat? Mungkin sedang menyelamatkan nyawa seseorang, bukan tubuhnya, tapi pikirannya. Kalian menyebut 6, aku melihat 9, dan kita bertengkar, padahal tak satu pun dari kita berbohong. Begitulah hidup. Yang kau lihat dari atas, aku lihat dari bawah. Yang bagimu puncak, bagiku mungkin jurang. Kita semua sedang berada di tengah pusaran. Dan kebenaran hanyalah sumbu yang bisa miring ke arah manapun. Aku mungkin hidup dalam pilihan yang kalian cemooh, dalam logika yang tak kalian mengerti, dalam keputusan yang menurut kalian gelap. Tapi aku tak butuh penghakiman. Yang kubutuhkan bukan agar kalian setuju, tapi agar kalian diam dan memberi aku ruang untuk hidup sebagai aku. Karena aku pun tak pernah meremehkan hidup kalian yang penuh harum dan tata krama. Aku hanya tahu, itu bukan jalan yang bisa kupijak. Dan itu tak apa. Kalian mencium bunga lalu tersenyum. Aku mencium kotoran dan merasa tenang. Dan kalian langsung memvonis, ada yang salah dengannya. Tapi kalian tak pernah duduk bersamaku di malam-malam paling sunyi, saat dunia terasa terlalu berat, dan hanya bau sisa yang menandakan bahwa aku masih hidup. Kalian tak pernah hadir ketika aku terpaksa memilih jalan yang tak berlampu dan tak punya peta, karena semua jalan lain telah ditutup. Lalu kalian mencium wangi bunga dan menyebutnya harapan. Sedangkan aku mencium bau busuk dan menyebutnya kenyataan. Apa itu harapan jika tak mampu dimakan? Apa itu bunga jika tak ada yang bertumbuh darinya selain pujian kosong? Bahasa luka bukan bahasa yang kalian pelajari di sekolah. Ia tumbuh di dalam tubuh yang bertahan, bukan di dalam tubuh yang nyaman. Dan karena kalian tak punya luka yang sama, maka jangan paksa harumnya sembuhku agar serupa harumnya sembuhmu. Aku berjalan di jalan yang sempit, di antara pilar-pilar prasangka dan dinding-dinding yang dilumuri kebijaksanaan palsu. Tapi aku tidak tersesat. Aku hanya sedang memilih jalan yang bisa kujalani dengan kakiku sendiri, meski berduri, meski kotor. Kalian bilang aku sesat karena tak mengikuti arah panah yang kalian gambar. Tapi siapa yang membuat kompas itu? Siapa yang memaku arah utara ke atas dan bukan ke bawah? Apa yang kalian anggap terang, bagiku bisa menyilaukan. Apa yang kalian anggap salah, bagiku bisa jadi satu-satunya jalan pulang. Bukan karena aku suka berada di tempat gelap, tapi karena hanya di sana, aku bisa melihat cahaya kecil yang tak kalian pedulikan. Setiap kali aku berbicara, kalian potong dengan kalimat bijak. Setiap kali aku memilih, kalian timpali dengan pepatah. Lalat tak akan paham bunga,
Begitu kata kalian. Seolah aku bukan makhluk berpikir, hanya makhluk bersalah. Tapi pernahkah kalian bertanya, apakah aku ingin mencium bunga? Apakah bunga pernah memanggilku masuk dengan tangan yang tak mencengkeram? Pernahkah kalian menyeberangi jembatan retak yang kulewati tiap hari? Pernahkah kalian bernapas dalam udara yang penuh amarah dan debu luka? Jika tidak, maka diamlah. Karena petua tak layak dilontarkan oleh lidah yang tak pernah mengecap pahit yang sama. Kalian menyebut kotoran sebagai akhir, sebagai sisa, sebagai kehinaan. Tapi bagi dunia lain, itu adalah awal dari kehidupan baru. Bagi tanah, ia adalah pupuk. Bagi mikroba, ia adalah rumah. Bagiku, ia adalah tempat tumbuh dan membesarkan anak-anak yang akan menjaga ekosistem yang bahkan kalian tak tahu sedang rusak. Kotoran bukan lambang dari kemunduran. Ia adalah proses. Ia adalah bagian dari siklus yang membentuk dunia dengan diam-diam. Jadi berhentilah mengibarkan spanduk suci yang hanya mengenal harum. Karena hidup bukan hanya tentang bunga. Ia juga tentang pupuk, tanah, cacing, dan segala yang tak kalian anggap puitis. Kalian menyusun hidup dalam taman. Rapi, bersih, harum, dan terawat. Tapi ketika badai datang, kalian tak tahu harus bersembunyi di mana. Karena akar-akar kalian tak pernah menyentuh lumpur, tak pernah menyentuh tanah yang becek, tak pernah mencicip getirnya kegagalan. Sementara aku, yang hidup dari kotoran, tahu bagaimana mengubah sisa menjadi sumber daya. Aku tahu cara bertahan bukan hanya dengan indah, tapi dengan kuat. Karena hidup bukan panggung drama. Ia adalah ladang pertempuran antara ingin dan mungkin, antara harum dan lapar. Setiap jalan punya alasannya sendiri, dan tak semua jalan mulus dibuat dari pilihan. Kadang jalan itu warisan luka yang diturunkan tanpa diminta, yang dipelajari dari kenyataan bahwa dunia tak selalu adil pada siapa yang lahir di sisi sunyi. Apa yang kau sebut jalan sesat, mungkin satu-satunya jalur yang tak dipagari oleh dinding pengusiran. Mungkin satu-satunya ruang yang tidak melarang keberadaan makhluk seperti aku. Kalian ingin mengubahku, mengajak ke taman penuh bunga, tanpa tahu bahwa bunga pun bisa menjadi racun bagi makhluk yang tak cocok dengannya. Kalian menyebut itu ajakan, padahal rasanya seperti penyeretan. Kalian menyebut itu bimbingan, padahal terasa seperti pemaksaan. Apa gunanya mengajak seseorang ke taman kalau di sana mereka tidak bisa bernapas? Apa gunanya memaksa seseorang untuk mencium bunga jika aroma itu justru menyakiti paru-parunya? Tak semua orang butuh harum. Beberapa dari kami hanya butuh tempat bertahan, meski itu berarti berdiam di antara sisa dan debu. Hidup bukan tentang keindahan semata, tapi tentang keberlangsungan. Dan itu seringkali tak tampak mempesona di mata kalian. Wangi itu konsep sosial, bukan kebenaran mutlak. Sejak kapan wangi jadi lambang kebenaran? Sejak kapan harum jadi ukuran arah yang benar? Itu semua hanya konstruksi hasil dari pendidikan, dari lingkungan, dari siapa yang membisikkan mana yang baik dan mana yang harus dihindari. Wangi adalah selera. Dan selera dibentuk dari pertemuan-pertemuan yang berbeda-beda pada tiap tubuh. Kau tumbuh mencintai mawar, aku tumbuh di antara lumpur dan ampas, dan aku tak malu, karena aku tak sedang memuja bau. Aku sedang hidup. Siapa yang berhak menentukan jalan hidup orang lain? Kalian berdiri di atas podium dan menyebut hidupku gagal. Padahal, kalian tak pernah menapaki bahkan satu hariku. Kalian menyebut, ini jalan lurus. Tapi bagaimana kalian tahu jalanku bengkok? Jika kalian tak pernah berjalan bersamaku, apa kalian bisa melihat isi pikiranku hanya dari arah terbangku? Apa kalian bisa membaca rencana hidupku hanya dari tempatku berteduh? Jangan-jangan, yang kalian anggap arah benar hanya karena disepakati oleh banyak orang, bukan karena memang ia paling bijak. Aku tahu siapa diriku. Aku tahu di mana aku berdiri. Aku tahu kotoran ini mungkin menjijikan bagimu. Tapi bagiku,
Ia adalah ruang hidup. Mungkin aku tidak butuh diselamatkan. Mungkin aku hanya butuh dimengerti. Kalian sibuk menarikku ke taman, tapi tak pernah bertanya apa yang benar-benar kubutuhkan. Keselamatan bagiku bukan tentang tempat yang wangi, tapi tempat yang memahami kenapa aku memilih tetap di sini. Bila kita bertukar tempat, mungkin kau akan memilih sepertiku. Coba satu hari saja berada dalam tubuhku, dalam pikiranku, dalam ruangku. Coba tumbuh di tempat yang tak ada cahaya, berjuang di antara bayang-bayang, dihina karena arahmu, didorong untuk merasa salah, meski kau tahu ini satu-satunya yang tersisa. Mungkin setelah itu, kau akan berhenti menertawakan pilihanku. Mungkin kau akan mulai menunduk dan berkata lirih, "Maaf, aku tak tahu sesempit itu duniaku." Kebenaran tak perlu pihak. Apapun yang kita percayai, biarlah tumbuh seperti akar, menjalar diam-diam, tapi kuat dan dalam. Kita tak perlu menyamakan rasa. Kita hanya perlu saling memberi tempat. Bukan karena kita sepakat, tapi karena kita sadar. Kita tak selalu harus sepakat. Kebenaran tak butuh dikotomi. Ia bukan hitam putih, tapi spektrum, yang tiap warna punya ruangnya sendiri. Apa arti wangi? Bila tak mampu menyembuhkan duka? Apa arti kelopak yang indah bila di dalamnya tak ada ruang bernaung? Kalian mencintai bunga karena ia harum dan cantik. Tapi tidakkah kalian tahu betapa banyak serangga yang mati karena terpikat ke dalam racunnya? Kalian memuja keindahan, tapi keindahan pun bisa mencelakai. Dan apa gunanya memaksa seekor lalat masuk ke taman bunga jika yang ia butuhkan adalah ruang hidup, bukan aroma? Jangan paksa semua makhluk jadi seperti dirimu. Mengapa kalian ingin semua makhluk mencium bunga? Mengapa kalian ingin setiap pikiran berjalan di rel yang sama? Apakah kalian takut bahwa perbedaan akan membuktikan bahwa nilai kalian bukan satu-satunya kebenaran? Mungkin kalian tak siap menghadapi dunia yang tak bisa dipetakan dengan satu warna. Mungkin kalian tak nyaman dengan semesta yang tak berpihak hanya pada satu rasa. Tapi hidup bukan teka-teki silang dengan satu jawaban benar. Hidup adalah taman liar di mana semak, duri, jamur, dan bunga tumbuh berdampingan tanpa saling mendikte siapa yang paling layak. Bila dunia ini punya banyak wajah, maka biarlah kita punya banyak jalan. Lalat, manusia, bunga, batu, semua bagian dari harmoni. Dan harmoni bukanlah keseragaman, melainkan irama yang saling melengkapi meski datang dari bunyi yang berbeda. Jadi berhentilah membentuk dunia dengan satu cetakan nilai. Sebab bila semua dipaksa seragam, maka kita hanya akan menciptakan tirani rasa. Dan pada akhirnya, tirani itu akan menghancurkan apa yang paling kalian agungkan, kehidupan itu sendiri. Maka simpanlah pepatahmu, dan mari kita dengarkan alam. Kalian berkata, lalat tak akan paham harum bunga karena terlalu setia pada kotoran. Dan aku menjawab, mungkin kalian yang tak paham bahwa hidup bukan tentang memahami aroma, tapi tentang mampu bertahan dengan apa yang tersedia. Simpanlah pepatah itu untuk sesama kalian. Tapi jangan gunakan untuk mengukur hidupku, karena aku tidak sedang meminta kalian mengerti. Aku hanya meminta ruang. Dan bukankah itu yang paling hakiki dalam hidup ini? Kita adalah makhluk dari pengalaman, dari luka, dari keterbatasan, dari keberanian memilih, meski tak selalu dimengerti. Maka jangan paksa aku mengagumi bunga, hanya karena kalian diajari itu sejak kecil. Dan jangan mencemoohku karena mencintai kotoran, karena di dalamnya aku menemukan hidup yang tidak pernah kalian tawarkan. Dan bukankah hidup adalah tentang bertemu, berdampingan, dan tidak saling menginjak? Maka, biarlah aku di tempatku, dan kalian di tempat kalian. Kita tak harus sependapat untuk bisa saling menghargai. Karena yang kalian anggap kotor, bisa jadi adalah rumah bagi semestaku.